Hola chicos de YouTube, ¿cómo están? Soy Yamila y por cierto les quería comentar que voy a hacer videos nada más sábados y domingos. Y pues hoy les voy a enseñar a hacer esta hermosura de slime. Este me quedó, les juro que es muy estirable, miren cómo se estira. Y es muy guay. Vamos a ponerlo por aquí para que les enseñe. Vamos a necesitar pegamento Woody, bueno yo estoy usando de esta marca. Vamos a necesitar pintura Vinci, yo estoy usando de esta. Es de color que ustedes quieran. Vamos a necesitar Ariel líquido. Y vamos a necesitar un topper y una cuchara. Así que vamos a agregar el pegamento. Bueno, preferiendo la cantidad que ustedes quieran. Vamos a empezar a echarle el Ariel, pero poquito a poquito, no les digo las cantidades porque obviamente no sabemos cómo les va a funcionar y así va formándose su slime, miren, y tiene que estar revolviendo y revolviendo. Y ahora cuando vean que ya se está como tipo despegando del bol, hay que agarrar el slime, hay que hacerlo así, hay que empezarlo a revolver porque si no no funciona. Está quedando perfecto. Hay que seguir revolviendo. Ah, ya me lastimé. Hay que seguir revolviendo más y más y más. Y miren, si ven así como que se empieza a hacer así, le tienen que seguir revolviendo porque se empieza a pegar. Y eso, si les falta más, échenle más, pero yo le eché toda esta cantidad porque quiero. Vamos a seguir revolviendo esto. Este slime, y miren, ya le está quedando. Bien, ya se está empezando a estirar, muy bonito. Hay que empezar a mezclarlo y a jugarlo para que el jabón se integre. Y hay que agarrar todo lo que queda y vamos a juntarlo y vamos a amasarlo porque debemos amasarlo muy bien para que quede esta consistencia. Miren cómo brilla. Hay que dejarlo reposar para que brille. Así que hay que ponerle así, hay que estar jugándolo y yo voy a agarrar lo que quedó en el traste. Bueno, así que vamos a empezar a jugar con él para que se le quite el jabón que tiene. Y vamos a empezar, mira cómo se quieren chicos. Es un slime hermoso. Creo que quedó verde, no quedó igual de color. Bueno, sí quedó chicos, miren.